Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé. Maluk doben timoroan sira iha mundu rai-klaran tomak, i timoroan sira iha rai Timor Lorosa'e. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk doben sira, ita to'o ona ba rohan ka fin anu litúrjiku nian, tinan ida-ne'e nian. Katak ohin, domingu ida ne'ebé maka ita tama ona ba domingu ba dala 34, ou domingu koñesidu hanesan últimu domingu, festa solenidade de Jesus Cristo, Rei e o Senhor do Universo. Na'i Jesus hanesan liurai mundu tomak nian, liurai rai-klaran tomak nian. Leitura tolu ne'ebé mak ita rona, primeira leitura foti husi profeta Daniel, segunda leitura mai husi livru Apocalipse, terseira leitura Evanjellu mai rasik husi Evanjellu São João ninian. Ha'u hakarak lee Evanjellu São João nian ne'ebé mak badak, i depois ita reflete hamutuk Evanjellu ne'ebé mak domingu ida ohin ita rona iha festa boot, festa Kristu Rei nian. Evanjellu São João ne'e haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Pilatus husu ba Jesus: "Ó mak judeu sira-nia liurai ka?" Jesus lia tun ba Pilatus dehan: "Ó rasik dehan ida-ne'e, ka ema seluk mak dehan ida-ne'e ba ó kona-ba ha'u?" Pilatus simu hikas dehan: "Ó hanoin ha'u ema judeu ruma? Ó-nia povu no saserdote ulun sira mak saran ó ba ha'u liman. Ó halo saida?" Jesus hatán dehan: "Ha'u-nia reinu la'ós iha rai-klaran ida-ne'e. Ha'u-nia reinu mak rai-klaran ne'e karik, ha'u-nia povu sei funu atu ha'u labele monu ba judeu sira liman. Maibé tebes, ha'u-nia reinu la'ós iha rai-klaran ida-ne'e." Nune'e Pilatus hateten ba nia: "Ne'e sá, ó liurai duni?" Jesus simu hodi dehan: "Loos, ha'u liurai duni. Ha'u moris, ha'u mai iha rai-klaran atu sasin lia-loos. Ema hotu ne'ebé moris tuir lia-loos, rona duni ha'u lian." Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, ita tama ona ba domingu ida be ikus, domingu solenidade, ita-nia Igreja Katólika hakarak selebra últimu domingu iha anu litúrjiku ne'e nian, fin ka rohan anu litúrjiku nian, festa ita hotu adora, hana'i, hahi'i, hawelo ita-nia Na'i Maksoin hanesan Rei Universu. Rei ne'ebé mak ukun moris, ukun mundu, ukun natureza, ukun ita ema, ukun buat hotu-hotu. I leitura ida ohin hahú ho pergunta, iha tempu ne'ebá Pilatus husu: "Ó mak judeu sira-nia liurai?" Hakarak konfirma, hakarak identifika, hakarak atu hatene kle'an liután se Jesus ne'e judeu sira-nia liurai duni. Iha konkluzaun, Jesus simu realidade. Jesus rekoñese katak sin, ha'u mak liurai duni. Ha'u mai iha rai-klaran atu sasin lia-loos. Ema hotu ne'ebé moris tuir lia-loos, rona duni ha'u lian. Liurai ida ne'ebé mak hanesan ita hatene tiha ona, nia serví ita. Liurai ida ne'ebé mak domingu kotuk ha'u fahe ba imi hotu, liurai ida ne'ebé mak hanorin ita atu hatene hadomi, liurai ida ne'ebé mak hanorin ita atu hatene serví, liurai ida ne'ebé mak hanorin ita atu hatene perdua, liurai ida ne'ebé mak hanorin ita atu hatene fó libertasaun ba malu, liurai ida ne'ebé mak hanorin ita atu lori maksoin ba malu. I nia rasik manifesta iha nia moris tomak. I ohin ita selebra festa Kristu Na'i Liurai ida be hanorin mai ita forsa espirituál lima ne'e, ka verbu salvífiku lima ne'e: amar, servir, perdoar, libertar e salvar. Oinsá mak ita hakarak banati tuir liurai ida-ne'e nia ezemplu, liurai ida-ne'e nia hahalok? Iha ne'e pontu ida rua ita bele reflete hamutuk. Buka atu aprende, no buka atu hatene, simu lia-loos. Ita buka mós atu iha vontade, iha dezeju, deskobre lia-loos iha ita-nia moris. Ita mós buka atu rona ho maneira ida atentivamente. I ko'alia ho maneira ida intensionalmente kona-ba saida mak ita hakarak halo iha moris, saida mak ita hakarak tau prátika iha moris. Oinsá ita pratika lia-loos, tanba ita-nia liurai ne'e, nia mak lia-loos nia hun. I grasa ida tanba ita bele husu, bazeia ba Evanjellu ida ohin mak ida-ne'e. Oinsá ita permanese ita-nia an, buka atu iha nafatin buat ida benar, ha'u-nia konsiénsia pura. I ha'u iha konsisténsia ida kona-ba ha'u-nia fiar. Ha'u iha finalidade de vida ida. katak finalidade de vida ida ne'ebé mak lori ha'u hatama an ba iha Na'i Maromak. Na'i Maromak de'it mak sai ha'u-nia prioridade tomak iha moris ne'e. I Na'i Maromak de'it mak sai buat ida bolu naran ha'u-nia esforsu tomak atu luta iha mundu ida-ne'e, atu harii tebes buat ida bolu naran lia-loos, atu buka tebes manifesta lia-loos, atu buka tebes revela lia-loos iha moris hanesan ema timoroan i ao mesmo tempo hanesan ema katóliku. Maun-alin doben sira, inan-feton doben sira, liuliu ema ne'ebé mak terus no susar, husu atu iha situasaun saida de'it, de vez em quando ita haree lia-loos la iha tiha ona, justisa la iha tiha ona, verdade la iha tiha ona, hakmatek la iha tiha ona. Jesus ohin konvida ita iha festa solenidade Jesus hanesan ita-nia Na'i Liurai, Rei do Universo, atu fó fila fali mai ita sentimentu katak sein, nia ida be liurai ne'e, nia ita-nian. Ita sei be tuir ne'e, ita ninian. Ita husu grasa atu familiaridade com Cristo, atu uniaun ho Kristu ne'ebé mak ita-nia Liurai, sai tebes realidade iha ita-nia moris umana nian, no ita-nia moris vida espirituál nian. Dezeju ba imi um bom domingo, domingu Cristo Rei nian ida. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.